G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la taˍ peuˬ. Ngaˬ hui nyi ma G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shinˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo hk'a biˇ hk'a sheˆ k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ la leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ cawˇ, ngaˬ hui g'a naˬ g'a gawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ taˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui uiˍ g'a ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ ngaˬ hui cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ha k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Nyi ma yehˬ miˉ mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ leh gaˬ la tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a hpoˆ mui taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ ve htaꞈ g'a leh, nawˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh awˬ ti chi ve awˬ hk'oˆ lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ uˉ peunˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui jawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hawˉsheˍ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi laˬ taˍ peuˬ-a le. Hawˉsheˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ taˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve Hawˉsheˍ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Ka tiꞈ maˇ yeˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, nyi ma maˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ ca heuˆ e tcuh ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ yawˇ heuˆ leh yaˇ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpehˇ baˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw e leh, haˉ chaw teˇ g'aˇ geh k'awꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ miˇ ma htaꞈ ca k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ veu laˇ, k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ veu laˇ leh nawˬ geh teˇ geh k'awꞈ chehˇ leh, yehˬ k'a k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ Hawˉsheˍ oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh hawˉ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e, teˇ ceuˬ le le hk'aˇ suh g'aꞈ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ te ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ leh te tcuh ve awˬ ceuˬ chi teˇ ceuˬ le le chi awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve G'uiˬsha haꞈ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ leh ka tiꞈ maˇ yeˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ leh, G'uiˬsha k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ, k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chehˇ tcuh kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ k'ai leh, a shu yawˇ te gaˇ ve hk'e k'awꞈ te ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hawˉ sheˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Caˉ leh yaꞈ nyi Yawˇlaˆ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la shaˍ. Yawˇlaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi-a. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o hk'e leh, Yawˇlaˆ ve liꞈ chi hk'e leh ka naˉ uiˍ ve hk'aˬ ma maˇ cawˬ le, shehˆ maˬ ceh cawˬ ve yoˬ. Yawˇlaˆ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha chi Yawˇlaˆ htaꞈ yehˇ leh, yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ chi htaꞈ yehˇ leh, bon hkawˇ chi ve maˍ tcuh ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha chi Yawˇlaˆ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, bon hkawˇ chi ve teˇ taw, Yawˇlaˆ liꞈ chi ve teˇ taw bvuhꞈ tcuh ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh ca k'awꞈ dawˇ nyi-a shaˍ le. Maˇ heˆ law k'o hk'e leh, teˇ pawˆ tiˉ Yawˇlaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi k'ai law k'o, Yawˇlaˆ chi awˬ hk'e leh awˬ kaˍ awˬ nu ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ peu daꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ peu daꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e leh, ngaˬ Yawˇlaˆ hpehꞈ ve mehˬ chi ve hpaˇ yaˇ mehˬ, oˇ ve hpaˇ yaˇ mehˬ chi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, oˇ ve jawˇmawˇ chi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ chi hk'e le ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ leh, chi hk'e maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ teˇ tawˆ la kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ paˇ ceˬ moˍ lonˉ la tuˬ mehˬ k'oˆ leh k'oˆ k'ai ve teˇ ceuˬ mawˬ ve le. Yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e chi hk'e le ve maˇ k'oˆ maˍ laˇ maˇ hto maˍ laˇ ve hk'e ceh ceh ve ngaˬ hui awˬ lawn chi ma ma ve ngaˬ hui maˇ mawˬ naˉ, yawˇ a shu yaˇ paˍ le k'oˆ ve ceh teˇ ngaˬ hui shiˍ ve. Chi pa taw leh, yawˇ ve liꞈ chi awˬ hk'e leh awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ liꞈ htaꞈ peu daꞈ ve pa taw leh, Yawˇlaˆ aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ leh tawˇ hkawˇ chi ve aˬ htoꞈ ma G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yehˇ leh liꞈ chi ve teˇ taw bvuhꞈ tawˆ la tcuh ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ Yawˇlaˆ ve awˬ co-e chi awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi paw sha jaˇ ve ceh k'o, paw sha ve le, hpehꞈ sha ve naˉ, g'a caˇ g'a dawˬ ve le, hpu cawˬ ve oˇ hk'e le hpehꞈ ve, paw sha jaˇ hpu cawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aw hk'a biˇ cawˬ leh hk'a biˇ hpehꞈ ve la ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ nyi poˬ ve ve, G'uiˬsha leuˆ ve, G'uiˬsha maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hpu cawˬ, G'uiˬsha maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ ca g'a ve, ngaˬ hk'e leh hpu ca puiˉ ve, ngaˬ hk'e leh cheuˬ ve, ngaˬ uˉ nawꞈ nehˆ daꞈ ve, ngaˬ hk'e leh nyi mawˬ puiˉ ve awˬ hk'aˇ shiˍ ve chi pa taw leh ngaˬ hpu ca g'a ve k'oˆ leh, G'uiˬsha poˬ e leh G'uiˬsha nyi poˬ e leh, a shu yawˇ awˬ to ceh dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'o, awˬ lawn k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi paw sha ve pa taw leh, G'uiˬsha nyi poˬ e leh G'uiˬsha maˇ dawˇ nawˇ, G'uiˬsha maˇ dawˇ gaˬ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te gaˇ ve hk'e le, te tawˆ la ve awˬ ceuˬ. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e te tawˆ la ve le. Hpu cawˬ ve pa taw leh nyi k'awꞈ mehˆ naˆ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh dawˇ nyi puiˉ ve awˬ ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ hk'aw cawˬ la ve ceh. Htaiˇ hkawˇ k'o เห็นแก่ตัว k'oˆ ve le. Yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi naˉ awˬ lawn k'o yawˇ hpu cawˬ laˇ k'o, hpu cawˬ paˍ ve, cawˬ paˍ ve hpu chi teˇ baꞈ g'a htaˇ gaˬ k'o haˍ ve le. Haˍ ve chaw chi awˬ hk'e leh 10 baꞈ g'a tuˬ 20 baꞈ g'a tuˬ chi maˇ haˍ, piˇ laˇ nga ve yoˬ. Hk'e k'o hpu cawˬ laˇ-oˬ ve pa taw leh yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh, yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ shawˍ teh ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le hpehꞈ ve ceh, Yawˇlaˆ ve awˬ co-e chi le. Leh chi hk'e ceh tiˉ kaꞈ maˇ k'oꞈ e sheˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ g'aˇ hteꞈ pui ve, G'uiˬsha leuˆ ve pa taw yawˇ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw, te chehˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ nyi g'aꞈ yuˬ g'aꞈ henˇ leh, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aw g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve ce le. Yawˇlaˆ ve awˬ co-e chi awˬ hk'aw leh, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ te sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, haiˬ ve venˇbaˆ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve ce. G'uiˬsha htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ le. G'uiˬsha leuˆ ve chi pa taw leh, a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh ve haiˬ ve awˬ ceuˬ, yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te ve, hpu cawˬ ha laˇ k'o hk'e leh, te gaˇ ve awˬ ceuˬ le, cawˇ maˇ cawˇ ve maˇ nyi te gaˇ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ Yawˇlaˆ htaꞈ te caˉ te ve laˇ leh, yaw piˇ hto piˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇlaˆ ve liꞈ lehˬ, Yawˇlaˆ awˬ to bvuhꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇlaˆ ve liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui Yawˇlaˆ awˬ to bvuhꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh, Yawˇlaˆ chi yawˇ liꞈ chi ve htaꞈ bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo dawˇ law ve shehˆ ceuˬ biˇ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh, Yawˇlaˆ chi bon hkawˇ chi maˍ leh liꞈ chi bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇlaˆ liꞈ chi bvuhꞈ ve dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le k'oˆ k'o, shehˆ ceuˬ ve chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpawnˬ daꞈ la tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpoˆ k'awꞈ la leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw, Yawˇlaˆ chi yawˇ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve ce le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Yawˇlaˆ liꞈ chi awˬ aˬ htoꞈ ma te leh yawˇ bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, yawˇ bvuhꞈ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Yuˇdaꞈ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, G'uiˬsha htaꞈ leuˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ vuiˇ k'ai chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, a shu yawˇ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˬ leh taˍ leh, kuˬ hawˬ paˆ hawˬ ve awˬ hk'aw dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ leh awˬ hk'e leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ la tuˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ awˬ pon, yawˇ liꞈ chi ve htaꞈ dawˇ law leh bvuhꞈ taˍ ve ce. Nawˬ hui G'uiˬsha leuˆ ve pa taw, nawˬ hui te ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ, nawˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ nawˬ hui g'aꞈ te chehˇ ve pa taw leh, chi hk'e taˇ te loˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ hpawnˬ k'awꞈ hpoˆ la leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hui te yaꞈ chehˇ ve chi ve htaꞈ kuˬ hawˬ paˆ hawˬ leh caˇ tuˬ ce leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hkawˉ leh nawˬ hui te yaꞈ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw nawˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ gaˬ la tuˬ awˬ pon bon lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yawˇlaˆ chi liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve ce. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'e leh, Yawˇlaˆ chi yawˇ hk'aˬ hk'e dawˇ law leh liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ haꞈ ve pa taw, luˬ ve sheˆ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw gaˬ leh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ suhˉ chi hk'e te jeˬ piˇ-oˬ kaꞈ, yawˇ hui leh awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pa leh dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh awˬ k'awꞈ la law k'o, yawˇ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha gu teh taˍ ve htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ Yawˇlaˆ chi yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi chi hk'e hto maˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ htaˇ, Yawˇlaˆ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ htaˇ, Yawˇlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve hk'a peu-eˬ shehˆ maˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve shehˆ maˬ chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui shehˆ taw hk'e pehˬ tawˆ tuˬ yoˬ le. Yawˇlaˆ liꞈ chi ve awˬ hk'aw ka naˉ uiˍ ve shehˆ maˬ chi htaꞈ ngaˬ hui shehˆ taw hk'e pehˬ tawˆ tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw chi awˬ hk'e leh ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ ehˉ 2 te leh 20 le. Awˬ lawn k'o, ka naˉ ehˉ 1 chi awˬ hk'e leh Yawˇlaˆ chi a shu yaˇ paˍ le k'oˆ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ taˉ law k'o hk'e leh ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 2 te leh 20 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Yawˇlaˆ chi yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ k'o kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hui muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ paˉ ceꞈ moˍ lonˉ laˬ leh te luˬ te sheˆ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ sheh ngaˬ hui mui hk'awˇ mui paˍ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ le. Tzuhˬ bvuhˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ tu la leh hk'awꞈ oˇ ve dawˇ haꞈ k'oˆ ve, aˬ ma pa taw dawˇ haꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ lo, nawˬ tzuhˬ dawˬ tuˬ ve k'awꞈ te tuˬ ve a pehˉ meuˇ shiˍ kaꞈ maˇ cawˬ, luˬ peuˬ mehˍ k'oˆ ve. Nawˬ tzuhˬ dawˬ tuˬ ve a pehˉ meuˇ shiˍ te tuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ, luˬ peuˬ mehˍ k'oˆ ve. Chi hk'e ceh ceh teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve a pa taw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yawˇlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 2 te leh 20 hk'a gaˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Paˉ ceꞈ moˍ lonˉ laˬ leh muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ yoˬ ce. Dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la mehˍ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ chi hk'e te tuˬ ve mehˍ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ chi hk'e te laˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh Yawˇlaˆ chi chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Paˉ ceꞈ moˍ lonˉ tawˆ la ve k'oˆ ve chi, chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e naˍ te laˇ k'o ngaˬ hui hk'aˬ g'a kaˇ chehˇ le, shaˍ taˇ g'a mawˬ chehˇ-oˬ. Paˉ ceꞈ moˍ lonˉ tawˆ la ve k'oˆ leh k'oˆ ve awˬ ceuˬ, awˬ tehˬ naˉ na ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ le. Paˉ ceꞈ moˍ lonˉ chi ve hk'aw tawˆ la ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh ve hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, ponˬ puiˉ ve teˇ moˍ paˉ ceꞈ ponˬ puiˉ leh, ponˬ doˇ ponˬ ngawˉ leh caˇ ve leuˉ ve awˬ hk'aw tuˬ teˇ hpaˍ law k'o hk'e leh, pawˆ toˇ ve paˉ ceꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ tuˬ yoˬ ce. Tawˍ laꞈ k'oˉ maˇ nawꞈ sheˍ ve maˇ heh sheˍ ve teˇ moˍ k'awꞈ caˇ tuˬ ve, tawˍ laꞈ k'oˉ maˇ nawꞈ sheˍ pawˆ puiˉ ve pawˆ toˇ chehˇ ve teˇ moˍ k'awꞈ caˇ peuˬ a ve hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'aw tuˬ leuˉ a ve htaꞈ gaˆ toˇ chehˇ ve teˇ moˍ k'awꞈ caˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ. Hk'e law k'o hk'e leh, teˇ moˍ ceh caˇ leh chi maˇ leuˉ laˇ ve maˇ heˆ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw tuˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ leuˉ leuˉ te caˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ceh ceh ve htaꞈ Yawˇlaˆ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo gaˬ la ve, chi hk'e le ve Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo gaˬ la ve chi aˬ ma pa taw leh le, Yuˇdaꞈ chaw G'uiˬsha htaꞈ leuˆ leh a shu yawˇ te gaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te ve pa taw, G'uiˬsha chi yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ chi hk'e suhˉ jeˬ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ciˍ yaˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yawˇlaˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, nyi ma pa tuˬ awˬ pon yawˇ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ chi awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ te leh 1 te leh 17. Ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ka naˉ ehˉ 1 te leh 17 awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha suhˉ jeˬ tuˬ ve awˬ lawn Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Yawˇlaˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Yaꞈ sheh htaˇ suhˉ jeˬ-oˬ mehˍ le. G'uiˬsha teˇ pawˆ yawˇ hui htaꞈ suhˉ jeˬ piˇ mehˍ, paˉ ceꞈ laˬ leh yawˇ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, leuˉ leh hehnˇ jaˇ ve G'uiˬsha ciˍ yaˍ tuˬ ve, leuˉ leh hehnˇ jaˇ ve G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ paˇ awˬ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ paˇ awˬ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ, awˬ paˇ neˇ awˬ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ le, nawˬ hui awˬ paˇ awˬ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ. Chi hk'e taˇ te chehˇ loˬ le. Awˬ na hpawˇ ve mvuhˇmiˬ chaw yaꞈ la leh nawˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ tuˬ yoˬ mehˍ le. K'oˆ leh, yawˇ laꞈ chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve, awˬ na hpawˇ laˬ ve k'oˆ ve chi awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, paˉ ceꞈ moˍ lonˉ, paˉ ceꞈ moˍ lonˉ chi awˬ hk'e leh paˉ ceꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Chi teˇ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh le, paˉ ceꞈ moˍ lonˉ htaꞈ tehꞈ maˍ laˇ ve maꞈ yaˇ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ yaꞈ la leh te luˬ te sheˆ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh nyiˇ maˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ laˬ leh, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ te luˬ te sheˆ tuˬ yoˬ mehˍ. Luˬ ve sheˆ ve chi ve G'uiˬsha suhˉ jehˬ laˇ ve chi awˬ hk'e leh hehnˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Nawˬ hui awˬ paˇ awˬ gaˬ la chehˇ-oˬ mehˍ. Shaˍ tiꞈ te loˬ, hk'e taˇ te chehˇ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ laꞈ chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ paw hkuˇ chaw teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, k'awꞈ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ la tuˬ, k'awꞈ lawˬ hkawˉ la tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ maˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ taw teˇ taw ka naˉ uiˍ ve shehˆ maˬ, ka naˉ uiˍ ve nyiˇ maˬ, ka naˉ ehˉ 18 te leh ka naˉ uiˍ ve shehˆ maˬ, ehˉ 21 hk'a gaˬ le. Ka naˉ uiˍ ve nyiˇ maˬ ehˉ 18 te leh ka naˉ uiˍ ve shehˆ maˬ ehˉ 21 hk'a gaˬ awˬ hk'aw, yawˇ laꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pa, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma pa ve law k'o, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gu laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ha k'aˉ la tuˬ yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e le ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ chi hk'e le ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ laꞈ chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ hto piˇ chehˇ ve, yawˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ laꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve, ka naˉ uiˍ ve nyiˇ maˬ ka naˉ ehˉ 18 te leh shehˆ maˬ 21 awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ le. Leh yawˇ laꞈ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e gaˬ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yawˇ ve awˬ ha hpu ngeuˍ ce laˇ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yawˇ ve chaw awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ ve awˬ lawn, yawˇ laꞈ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hk'aw chi hk'e maˇ k'oˆ le, yaꞈ hk'aˇ yawˇ laꞈ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, yawˇ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi yawˇ laꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ yawˇ laꞈ cuˇ leh tawˇ yaw piˇ chehˇ, hto piˇ chehˇ ve, bvuhꞈ piˇ a ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'ai leh dawˇ a nyi. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ a nyi. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ la leh, maˇ heˆ law k'o kaꞈ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ sheˍ leh, g'a caˇ g'a dawˬ la-oˬ ve pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui a yiˇ maˇ te le. Bon lawˬ gaˇ k'o lawˬ, maˇ lawˬ gaˇ k'o maˇ lawˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve. Liꞈ hpu g'aw gaˇ k'o g'aw, shiˍ gaˇ k'o shiˍ, maˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ hui te chehˇ ve. Bon kanˉ shiˉ kanˉ bon liˇ shiˉ hk'aˆ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te. Ngaˬ hui awˬ to awˬ ceh ngaˬ hui a yiˇ te chehˇ ve, ngaˬ hui hpu cawˬ la-oˬ ve pa taw, shu htaꞈ ngaˬ hui maˇ loˍ dawˇ leh chi hk'e hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh, ngaˬ hui maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cawˇ caˇ te jaˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui a yiˇ maˇ te. Ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve tiˉ ngaˬ hui a yiˇ te k'ai chehˇ ve laˇ. Ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ chehˇ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi yawˇ laꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh dawˇ nyi leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ jiˆ k'awꞈ la leh nyi ma k'awꞈ pa leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca tuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi hk'e ceh tiˉ ngaˬ hui hpehˇ k'ai chehˇ leh ngaˬ hui ponˬ k'ai chehˇ law k'o lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve lehˬ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ chehˇ-oˬ le, chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo biˇ la chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ chehˇ-oˬ. Hk'aˬ hk'e mawˬ chehˇ ve le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo maꞈ te leh yaꞈ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la leh g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Laˇ hoˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, faˆ chawˇ faˆ cheꞈ mawꞈ chawˇ mawꞈ cheꞈ daꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nyi a nyi kaꞈ, shu mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ ve maˇ heˆ le. A shu yawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ ceh bawˆ pehˍ chehˇ ve, bawˆ daꞈ chehˇ ve, yaꞈ daꞈ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ-oˬ. Hk'e law k'o hk'e leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ gaˬ la law k'o hk'e leh mvuhˇ g'awˬ miˬ hiˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, maˇ mawˬ jaw ve maˇ kaˇ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ kaˇ leh maˇ mawˬ jaw maˇ hpehꞈ jaw ve a naˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, miˬguiˬ ve awˬ yanˇ lehˬ maˇ maw la ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh biˇ la chehˇ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yawˇ laˆ k'oˆ piˇ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve law k'o, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ma ma k'aˍ ve le ce. Ngaˬ hui chaw yaˇ le, hk'aˬ ma ma k'aˍ ve le ce. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ cawˬ cawˬ-e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, hk'aˬ ma k'aˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le ce. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, hk'aˬ ma k'aˍ ve chaw hpehꞈ ve le ce. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha maˇ heˆ k'o teˇ ceuˬ kaꞈ te maˇ g'a, G'uiˬsha maˇ heˆ k'o teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui shaˍ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ ma ma k'aˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve le ce. Ngaˬ hui hk'aˬ ma k'aˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve le ce. Ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw-e chehˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'oˆ laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ kuˬ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ la tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ la tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hpaw-e chehˇ ve, bon lawˬ la k'oˆ k'o g'aˇ hteꞈ hpaw-e ve, Liꞈ hpu g'aw k'oˆ k'o g'aˇ hteꞈ deˇ daꞈ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ vuiˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw-e ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ hpaw chehˇ ve, G'uiˬsha paˇ lo maˇ k'awꞈ la ve, chi hk'e hpehꞈ chehˇ law k'o, hk'aˬ ma k'aˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve le ce. Hk'aˬ ma k'aˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ chehˇ ve le ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ taˇ g'uiˇ hpaw-e jaw. G'uiˬsha geh g'uiˇ k'awꞈ la-oˬ. G'uiˬsha taˇ g'uiˇ hpaw-e jaw, G'uiˬsha geh g'uiˇ k'awꞈ la-oˬ. Hk'aˬ ma ma k'aˍ ve chaw hpehꞈ ve le ce. Hk'aˬ ma ma k'aˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve le ce. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw hpehꞈ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ k'aˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve ce. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chi ngaˬ hui na yuˬ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi chi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te leh, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te jaˇ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hpaˍ maˇ leh k'oˆ chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw ceh, bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ kanˉ te ma k'oˆ ve Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui nyi a nyi kaꞈ ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le. Sheh k'ai paˍ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ law k'o, g'aꞈ yuˬ paˍ leh hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve kaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te leh, ngaˬ hui nyi ma sha ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ceh ngaˬ hui te chehˇ sheˍ law k'o leh, ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve, hk'aˬ ma ma k'aˍ ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Chi taw taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ hpaw chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ chehˇ ve chaw chi awˬ hk'aw leh, hk'aˬ ma ma k'aˍ ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ leh chi hk'e shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ a yiˇ maˇ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ maˇ te chehˇ ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ mawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ponˬ laˬ ve ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ co-e te laˇ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peˍ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve k'o ngaˬ hui mawˬ gaˇ ve, shu htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ k'o k'oˆ puiˉ jaˇ leh mawꞈ k'aw kaꞈ tsuhˇ tsuhˇ te leh, a lo nawˬ peˍ pa cawˇ k'oˆ ma chi hk'e oˇ hk'e te cawˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui maˇ peˍ maˇ pa. Ngaˬ hui awˬ puˍ awˬ pi lonˉ hk'aˬ hk'e te laˬ chehˇ k'o ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Ngaˬ hui awˬ puˍ awˬ pi lonˉ te laˬ chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Aˍdanˍ Iˉvaˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na leh taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui kaˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aw mawˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ maˇ te k'o, ngaˬ hui awˬ puˍ awˬ pi lonˉ hk'e le ngaˬ hui te chehˇ sheˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha Yawˇlaˆ htaꞈ yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw piˇ chehˇ ve, maˇ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ maˇ va la ve law k'o, G'uiˬsha te luˬ te sheˆ tuˬ, G'uiˬsha suhˉ jeˬ tuˬ ve hehnˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh awˬ gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te leh, ngaˬ hui hk'e te hpehˇ baˬ leh ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve a ceh ngaˬ hui g'aꞈ te chehˇ law k'o, G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve G'uiˬsha ciˍ yaˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo kaꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e leh, k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. A hk'e le taˇ ponˬ k'ai tcuh loˬ. Awˬ yanˇ chi ve ngaˬ hui a yiˇ maˇ yuˬ leh ngaˬ hui hk'e te hpehˇ baˬ law k'o, luˬ ve sheˆ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gu a k'awꞈ te a k'oˆ ve law k'o, awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Awˬ yanˇ maˇ lawˬ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pa ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ k'aˉ laˇ-oˆ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo taˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ve kanˇ paˆ laꞈ sheh awˬ hawˉ lo yuˬ baˬ yaˆ baˬ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yoˬ yoˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve pa taw nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yoˬ yoˬ leh gaˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ htawˇ, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ g'aꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hawˆ tsuhꞈ hpehꞈ tiˍ taˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˆ baˬ laˇ leh, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh sheh yoˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo cawˇ caˇ te chehˇ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo tanˇ chehˇ loˍ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh chi pun ha pun yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ haꞈ shaˉ ga laˇ ve htaꞈ g'a ve pa taw nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.